Jadi ketika Anda mencampurkan buah yang tinggi enzim itu contohnya apa? Nanas. Lalu Anda cemplungin atau Anda campurkan dalam madu kayak begini. Madu nggak usah pakai air ya. Tutup di sini selama 3 hari. Maka dia akan fermentasi di dalam. Sebagian madu ini ya akan bertambah kadar airnya dari air yang ada pada buah tadi. Tapi menariknya apa? Fermentasi di sini akan menciptakan super duper probiotik dalam madu ini.